Mui mamure, Kishore mamure, Ulu mamure request gurim de ekkan hoda hobatte. Bekkunore patturu turu hocche. Te hodayo mor bej lamba hoda hoi ekkan matro hoi ekku point hombe. Te arambot to tara iyegan dega jar je hi, itte tara je hi hoide, ei hi hoide Home Minister-or je hi hoide iyegan basonan goda bekkan hi hoide hobor peyon. Hobor peneyo je tara je hi hoide thagur sum no pine haraga, haraga dojjon dui. Ei siyanot to Arkanire tara hi hoide huccho hi hoide bijidi gojje goi siyot. Te aro poroborti tara hi step lobakkoi? Miyong doro jene je. Arkanit hi hoide iya thagur sum no pine haraga thoga do hon. Tara hi hoide mane iya miyon meng dorot tara hingiri no ibekkoi hini. Te jemon hi hoide, te se jinissani deneyo ama public hi hoide dojo bongo. Tara bekkani do dekkon, public-e sundon, dekkon. Arkanit jemon hi hoide, iyagendi hi hoide, ei je hi hoide, RC issue gotte, tenga tulile, sagorilattun hi hoide, 5 lakh, 5000, 6000 singiri tuline, lakh lakh tenga udi jeyon. Dawa dawa Dillit gelak hi hoide, Joy Shri Ram doi, budi ulo elakkoi. Hissu nei, hono development nei. Te hi aja guribar hi age? Te ja hi hoide, public-e tara hoda loi bujjadon. E ui hi hoide, budo uri perede ai go, e perede ai bak hodi ai. Bej lamba juro hoda no hom, ei hoda hone, iye, thum guri dilung.